Wedi coginio pob reset yn y byd ers I efa baratoi ei ffwdyn afal cyntaf yn yr ardd. Eleni, I ni wedi penderfynu mynd am rhywbeth ychydig bach yn wahanol. Bwydydd anfwytadwy. Croeso I Pryd o Sgrin. Yn y badell mae ymlaen I, y mae slywod. A beth yw am I chi wneud yw gafal yn yr yslywen gyda llawddau a tynnu I fferfedd I mas gyda llaw chwith. Excuse me, ar gyfer pa reset mae hwn? O, dyw'r slywod ddim yn yr estate yma. Yn adredd sydd ar gyfer yr estate. Wedi diberfeddio nhw mewn i'r ffraipan, digon o fenyn, hufen dwbl, olew o lewydd, bendigerig. Pawb yn hapus? Bant â chi. Mae 10 eiliad wedi pasio nawr os neb wedi sgrechen. Bendigerig, welwn I chi ar ôl y toriad.